You guys should tell Chioma to face Davido and leave Sophia alone. Finally, I thought as much. Esther Kpekus, I thought as much. I dey see so many people dey address am as actress. These are the failed actress. These are the type of attribute of a failed actress. Esther don do olosho. Na she use her mouth talk am. E no sell market. She no go nowhere. She go act movie. Nobody know am. When Mercy Johnson dem dey act movie, una no see them. Una no know them. Even when Tonto Dike dem act movie, before she even drop movie, say she no act again with her own hand. Una no know am. Una no see am. And all these ones wey una dey even dey call sef na big big actress. Make una call the small, the upcomers themselves. We know those upcomers dem. Who is Esther? We no know. She use Regina Daniel take chase clout, e no sell. She don use May sell all her clout. E no sell. May Nation even position am, carry am go put am for where e suppose to be. Now she don return back o, and she don return back now. She don go join team up with Sophia WhatsApp group, both Kemi o, all of them. They say na Chioma and Davido na dem want to sell this clout wey they carry for head. I have never seen anybody wey marry for that Nigeria wey dey do team this, team that. Very very soon, all the team of Larissa London, you people need to come outside. No be only Sophia born pikin for Davido. All the team of the Atlanta baby mama wey dem dey call am say Amanda, wey born Davido second daughter, wey dem dey call am say Haley. Abeg, all una people, all of una fans, anywhere una dey, all you guys need to also come outside, because me, this matter e tire me o. I never see this kind thing. Na Davido na una dey use to dey do anything wey dey for una mind wey una want to do. As Burna Boy dey for there so, wey be say you don dey this, you don dey that. If e come out now marry, who give una the audacity to come out to say una dey do team this, dey do to force wife give am marry? Or as Wizkid dey for there so, even the time when the baby mama dey drag am up and down, why all of una no come out say una be team this, una be team that? E don reach Chioma and Davido now. Now una don carry tribalism come out. Una don tire for tribalism now. Una don jump enter for fave my fave. Because let us be honest, before I go let una watch this video, my people, abeg, let's be honest. Because this thing wey these people dey do is very very annoying. Why Davido go get up, pick up a wife? These people just dey come out left, right and center. YouTube, Facebook, this, I am team this, I am team that. Oh, Chioma is pretending. Oh, Sophia is the one that is not pretending. She dey talk. Why can't just Sophia move on and tell them to please stop this fight of team no team? I am not for Davido. I don't care anything about Davido. Davido and myself will not get anything. Make una stop the fight. Now Sophia need to come out and fight this fight so that people will stop dragging and calling this, calling that. Because Davido don address this whole thing tire. I don't know whether una travel comot for internet space. Davido don address this na address and address and tire. Now the people wey be say dem be team Chivido don tire for the bubu wey when Sophia fan page, when they say na still Sophia na im dey behind the page. Sophia is the one that is controlling Shima over the years. How many years Shima dey call Chioma all sort of name? Dey use Akpai pikin dey boo am. Dey use Davido music dey boo. Dey use every sort of all sort of things. I no know why none of these big big blogs see Shima page. The moment Team Chivido begin to dey reply, dey respond now, they don dey respond back. Abi Chioma no be human being? Na so she go dey quiet, dey quiet. All her fans too go dey quiet, dey quiet. If not be few bloggers wey be say they still dey speak up, na so only Sophia and her bloggers for dey do zome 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 for social media, dey boo boo one person. Now una don boo boo. You know wetin Sophia bloggers dey talk for where Chioma dey, abi for where Davido dey. Me, I no even fit talk that kind thing for where Sophia dey. Then una go turn around now, come back, make una look for who una wan stain im name, spoil im name, just because una don spoil una own. My people, make I leave una, make una watch this video. I dey come back. She should stop hiding. Stop pretending. Enough of the pretense. My happiness is that people don dey know say this Chioma lady na pretender dey do. Na Isabella. So please, let this lady face her husband Davido, face your assurance, and leave Sophia alone. Stop using fake account to monitor Sophia. Sophia is not the cause of your problem. No be Sophia tell me do the girl is good. All this. Very soon, we go, no be Davido. David, we all know say Davido na cho cho cho. One day time go come. Give Davido 5 more years to come. He go come outside tell us say cho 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 cho, Chioma do this one. No be Davido. Leave Sophia alone and face your Davido. Stop pretending. People don dey know say you dey pretend. I don't know why so many of you are always attacking Sophia, calling Sophia so many names. If Sophia post, una go talk. If Sophia no talk, una go talk. People don't want Sophia to rest. People don't want Sophia to be happy in her life. Anything Sophia does, una go say, oh, she want Davido by all means. Don't forget, na Sophia tell Davido say you no go knack my kpekus again. Sophia told Davido, Davido want mumu, mumu person wey dey pretend. Na wetin make Davido marry Chioma? Some people say, oh, Esther, Esther Sky, what's wrong with you? Chioma is your sister. Chioma is from Imo State. For that reason, excuse me, she's my sister as how? Because she's from Imo State and I'm from Imo State, does that make her my sister? So I should support her because she's my sister. See, you, by now, una suppose don know say Esther Sky no dey follow trend. I no dey support who una dey support. I dey always dey with people wey be say the world dey against. I dey support people wey be say the whole world dey against. And before I go support, I go look well, look well, I go check and balance before I support you. You people should leave Sophia alone. That lady has been through a lot. She has been through a lot. She has been through so many critics. So many critics. She has been through so many critics. She's not a pretender like your favorites. She's not a pretender like your favorite. The latest one now, wey una dey say now, Chioma is a pretender. Chioma is a pretender. If Chioma dey pretend, she come carry your body come pretend. Esther, the number one kpekus seller. No be you carry your mouth. It's better I will choose Chioma with her pretense than to choose you. At least let me start from you, Esther. Because anybody wey get you as a relative, e go dey shame for you by now. Esther wey come outside say e know the size of Regina Daniel husband gbola, Ned Nwoko. People come dey ask am for the Abadabidi podcast when she go dey talk cho cho cho, open all her mouth wa like shower cap. Esther, you don see how the man gbola be? How you take know how him gbola take small? Na Regina Daniel na him dey climb on top. Person wey say na celebrity artist wey dey act movie for Nollywood. I no know the part of Nollywood wey she dey act o. Na she come out now dey drag Davido, dey drag Chioma, so that Chioma will come out to come and answer you. Make Davido come out to come and answer you. Hey, Esther, you don drag all the people wey you dey drag. They are too much. They are too bigger than you. They no wan give you that clout. They no answer you. See May wey you go drag, they no answer you. Na May fans put you in place. So now make Chioma fans stand up and put you in place too. Na like this dem dey do o. Once 130 BG wey be Davido fans now come out put am in place. Oh, May no get respect. They don't have respect. Now dem dey drag that Davido 30 BG fans wey be special. If he come out react anything now, they go say na Sophia e dey tell. That one just come out come say Nigerians. He no talk say Sophia na wa for you o. He no talk say Sophia your house wey you go post fake. He no even talk anything. Unlike Uche Maduagwu wey be say e dey call Sophia out. They say na Davido send am, na Davido tell am, na they dey disrespect am. They no dey disrespect. They no ever dey see anything wrong for where Sophia dey. Now na so so where Davido dey, na so so where Chioma dey. Na this only one Davido all of una dey drag, dey drag, dey drag. I think una wey dey drag am, I think una get mama. Make una know say Davido no get mama. Davido mama don kpai, and Davido say e see Chioma as him mama, woman wey be say e go understand am well, woman wey be say if e dey with am, e dey get joy, e dey get peace. Na that pretend wey Chioma dey pretend, una say na Davido see for inside wey make am e like am. Why you yourself no go pretend make somebody like Davido come marry you? You say you no need somebody like Davido. Say you want to dey carry your kpekus from Jericho to Jamaica, dey sell am kobo kobo up and down. Yet upon how you sell am reach, you even carry yourself come out, come do podcast, expose yourself, expose all the thing wey you dey do, advertise yourself. Yet nobody buy. They no gree buy. They say wetin they wan use you do. They still dey go dey look for that person wey be say dem dey pretend. So it's better you advise yourself. That una WhatsApp group wey una dey, e be like e dey move una head. Only you and the same this Kemi, una go come outside, una say una get fame. We no see wetin una use una fame dey do for Naija there. Kemi say e be journalist this. From the way from say where the America na e go school, e be journalist. We no see any journalist wey e journalist come outside. Till she enter Nigeria, the only journalist wey e journalist na the one wey carry am go dump put for Kirikiri. She come out from the Kirikiri now, carry mouth go chook put for Davido body. All the Genesis to Revelation wey she talk concerning Davido, yet Davido no answer am. You talk, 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 the Davido no answer you. E no dey enter your house. Honestly speaking, as I dey talk this matter till tomorrow, this Sophia matter wey una dey carry up and down, I no see any market wey dem dey sell like this wey reach this one wey una dey sell for where Sophia dey. Davido and Sophia born pikin, and Davido say e no wan marry Sophia. That is not Sophia he want to marry. Why can't you guys see it easy and move on? Una begin to dey do team, form group, form team. For all the baby mamas wey Davido get, na only Sophia gather team wey dey go dey fight Davido. Na so that Shima blog wey be Sophia blogger, at least everybody don still talk am say na Sophia, na she dey behind that Shima blog. Drag Davido, drag Chioma, drag them. She go drag, drag, drag. She go say over to the ones wey dey for YouTube. As that page disrespect Davido reach, Eastern Naija no post, nobody post the thing. The moment wey Team Davido post their own, retaliate back, all of them don dey post am. Oh, Chioma hiding behind this, Chioma dey. Even the thing wey be say that page write today, dem no mention Sophia name for inside. Yes, I dey tell una this thing for free. Dem no mention, but all of them say, oh, e shade. As soon as Sophia post yash, e shade. The time wey Davido dey do wedding, all the thing wey that Sophia Shima blog write till now, nobody bring am come outside. In fact, sef, sometimes when I go bring the things wey be say Shima blog write like this, some of Team Chividos go say, make una leave am, make we leave am, no mind am, no worry. Na jealousy dey worry am. I think una don see wetin the thing dey be now. Now e come look like say na only Team Chividos dem dey throw shade. Dem don forget say that Shima blog don throw throw. Even sef, the time wey Sophia and Davido get that their custody saga, do you guys know that they are using Imade fan page? Dey curse him papa, dey curse Chioma. All of a sudden, na Chioma, na she hide dey go dey throw this, dey throw. Dem no dey use Sophia pikin fan page dey take dey go dey curse Chioma and Davido. Okay, why e be say all of una don come and don gang up say, oh, Team Chivido page na former page for Chioma pikin. She go hide under Chioma, under her pikin, dey throw Sophia, dey follow Sophia. When Chioma do birthday finish, all the Sophia bloggers, both for YouTube o, Instagram o, come out to say Chioma copy Sophia cloth go dey do her birthday. Where all of una dey? Esther, you go carry your face go hide. The time wey Chioma dey do wedding, all of them dey call Chioma name, dey call Davido all sort of name. Where all of una dey? Una no dey. Kemi go lie down, she go sit down. Now, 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 Chioma team say dem no dey quiet anything again. Anybody wey throw, dem say dem go throw back. Una don come out, una say na Chioma, na she dey behind it. Some go come out, dem go say Davido is the cause of all this. You guys know the truth. Una know the truth, una no wan talk am. Una think say everybody be like una. Oh, we no dey see wetin una dey do Chioma and Davido. No, we no dey see am. We no dey see wetin Chioma, Sophia bloggers dey do. We no dey see all the things wey be say Sophia dey do, all the shade wey Sophia shade Chioma for this life, shade Davido. Una think say if no be say Chioma dey even dey quiet, na very quiet person, say she and the Chioma no for no do gbege. Dem for do gbege. How dare Sophia use Chioma pikin dey take dey throw shade all the time, dey give am, dey use am dey take dey drag Davido? Yes. Why? And why some people dey even dey go dey tell you wey be the Esther say support your own because of Igbo? All the people wey dey support Chioma na Igbo. I don first ask una this question. Somebody wey be say dem commented on my channel today say, I'm not Igbo, I'm Yoruba, but I am Chioma and Davido fan. You can be Sophia fan, you can be Chioma fan. You don't have to be a Igbo or Yoruba or Benin before you be anybody fan. Go and be fan to whoever you want to be, but make una stop doing team to this, team to that, dey fight this fight. Because what you guys are doing to Davido at this time is so bad. Davido no be only one be first baby papa wey dey. Make una carry this energy go meet Wizkid. Make una fight like that. Say you must come and marry your old baby mama. No go marry Jade. No stay with Jade, because that's what you guys are doing. No be the same that Nigeria Judy go dey boo boo May. Judy go dey use May kpai pikin. Dey do video. Dey throw shade. Dey talk go here, talk go here. Nigerians use mouth take follow am. Now e don reach Sophia. No be here everybody dey wey dem dey see the way when Sophia dey drag the late pikin dey put for child custody, dey put for here, dey put for here. This one now, this one no do this. Now, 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 oh, Chioma is using this one to do like this. Chioma is using this one to do like this. Although I know say Chioma no go come and come dey follow una dey do all those una jege. But as a matter of fact, no be everybody go even want to dey to come out public dey fight. I cannot really say about that. But as for me, any which way when Chioma chose to fight back her fight, make she go fight, because person quiet no mean say you go come dey step on the person toe. No be as you come out now dey call Chioma out, then you go say make Chioma fan no call you, no call you and Sophia out too. This is the reason why the thing dey long, dey go up till now. Yes, and as Kemi dey drag Chioma, dey call Chioma all sort of name, dey drag am, dey drag am with her kpai pikin. Who does that? If Nigerian person come out dey do that to Kemi, dem no go take the person na wizo. But look at what Kemi is doing in a broad daylight, a mother for that matter. Abeg, make all of una move on. Because if una continue to dey drag Chioma, Chioma get her own fans, Sophia get her own fans. The matter e go too long. So don't come out and be shaking your head for there, you Esther. Because the way you sabi dey shake your head, na so other people sabi dey shake their own head. If you say your head no dey house, you no know people wey be say their own head no dey house. Everybody no quiet, and no be everybody their head no still dey house. I can't remember any day when Chioma cry, come and come meet una, say she be pretender or she's a quiet person. She knows how to deal with her own situation. So una when dey carry shoulder go up, una say una be Ebube Dike, una be Agadagbuga. Meanwhile, una don forget say una no be God. Only God na him be Agadagbuga. Make una carry una Agadagbuga, abi na wetin una be, enter una house and leave the one wey quiet, wey be pretender. Make she still dey for her own lane. Yes, because if una continue to drag all this one, una dey drag the matter, e no go finish. Yes, so make everybody just move on. Who don marry, don marry. Who never marry, go look for her own husband. Na so the matter just be. Esther, you believe say you be fan to Sophia, and you believe say you get mouth. Abeg, enter your house o. E get people wey be say dem get mouth pass you. Because if Chioma dey pretend, she no use your mouth and your face and your body take pretend. Una say the way wey Sophia be, say na so una like. Say na so una go take carry am as fave. The way wey Chioma be, na so her fans take like am. And na so dem go take carry am for head as their fave. So make everybody go enter their house. You no get right to tell Davido how you wan take handle him thing. Yes, enter your house, Esther. Because if you marry, no be Chioma go come tell you and your husband how una go take handle una life. Like this, I go drop this video here, my correct, correct people. Make Esther go back, make We Main Nation fan page go complete wetin dem finish with am. Thank you, my people, for watching. See you guys in my next video. Bye, guys. If dem want turn Goliath, I be David for life.